para luego comenzar con la clase, ¿ya? A ver, vamos a trabajar actividades permanentes rapidito para comenzar a trabajar nuestra clase del día de hoy y luego trabajamos el taller, ¿ya? A ver. Ya. A ver, me avisan por favor si ya se puede visualizar. Sí, se ve, Miss. Ok, Tiago, muy bien. Ya está, vamos a comenzar entonces con las actividades permanentes, ¿ya? De todos los días. Ya sabemos cuáles son las actividades permanentes de todos los días, ¿cierto? Vamos con la canción del saludo. A ver, quiero escucharlos fuerte cantar, ¿ah? A ver. Hola, hola, hola. ¿Cómo está? Hola, hola, hola. Vamos a aplaudir. Aplaudiendo. Muy bien. Terminamos. 1, 2 y 3. Muy bien. Bravo. Muy bien. A ver, continuamos. A ver, vamos a continuar. ¿Cómo estará el clima el día de hoy por allá, por Lima? ¿Cómo está el clima? ¿La señora Nube? La señora Nube, ¿cierto? La señora Nube. Está haciendo un poco de frío. Está nublado, muy bien. Continuamos. Vamos con nuestro calendario. ¿Qué día estamos hoy? Hoy estamos nosotros terminando nuestra semana. Día Viernes. ¿Qué número? 10 de septiembre del año. Del año 2021. Muy bien. Hoy estamos viernes 10 de septiembre del año 2021. ¿Ya? Muy bien. Ahí están marcando, Matthew. Muy bien, Matthew, Derek. Excelente. Ahora paso a mi asistencia. A ver, vamos a ver la asistencia. ¿Se encuentra Derek? Muy bien, Derek. ¿Se encuentra Emily? Emily, ¿está Emily? No, ¿no? Todavía no se conecta. ¿Se encuentra Matthew? Muy bien, Matthew. ¿Se encuentra Luciana? Ahí está Lucianita, ¿no? Sí la vi a Lucianita. ¿Se encuentra Tiago? Presente. Muy bien, Tiago. ¿Se encuentra Kenneth? No está, ¿cierto? Todavía no ingresa. ¿Se encuentra Edar? Presente, Miss. Muy bien, Edar. ¿Se encuentra Melanie? Ahí estaba Melanie. Melanie tiene problemas con su cámara. ¿Se encuentra Logan? Presente. Muy bien, Logan. ¿Se encuentra Mirko? Presente. Muy bien, Mirko. A ver, ahora finalizamos con el rezo del Padre Nuestro. Mano derecha arriba en el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. Rezamos despacio porque nadie nos apura. ¿Estamos? A ver, juntamos las dos manitos. Padre Nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. Muy bien. Hasta aquí damos por finalizado las actividades permanentes. ¿Estamos? Ahora, es un video acerca del tema previo, lo que vamos a trabajar. Así que todos con sus micros apagados y me prestan atención porque luego vamos a conversar. ¿Ya? A ver, todos, a ver, Matthew, ok, te silencio, Matthew, ya, hijo. Ahora sí, todos atentos al video. ¿Estamos? Voy a preguntar, así que todos atentos. Voy a agrandar aquí para poder observar todos el video. ¿Ya? Ahí está. Atentos, por favor.
alimentan exclusivamente de plantas. Incluye tanto a las especies que consumen solo las hojas de hierbas y pastos, Chicos, vamos a esperar un segundo. Lo que pasa es que están ingresando compañeros y cuando ingresan los compañeros pasa que se cuelga el tema del compartir pantalla. ¿Ya? A ver, vamos a volver a retroceder para volver a comenzar. ¿Ya? Por eso que tenemos que tener cuidado cuando compartimos pantalla y cuando ingresamos. A ver, se salió el compartir pantalla, ¿cierto? A ver, vamos a volver a compartir. ¿Ya, chicos? Es que están volviendo a ingresar sus compañeros, entonces es por eso el problema de que no puedo compartir pantalla, se cancela el video. Ya, esperen un segundo que estoy volviendo a cargar el video. ¿Estamos? A ver. A ver, espérenme un segundo porque lamentablemente se colgó el video. Chicos, mientras el video va cargando, vamos a trabajar la clase, ¿sí? Luego ya finalizamos con el video. Lamentablemente, justo Lucianita volvió a entrar y se canceló todo el tema del video. ¿Ya? Voy a compartir la diapositiva para comenzar a trabajar y luego al final vemos el video. ¿Ya? Me avisas si es que ya puedes visualizar en tu pantalla para comenzar a trabajar, ¿sí? Ya. ¿Ya? Ustedes me avisan. Luego ya No se observamos ve, el Miss. video. ¿Ya se ve? Ah, ok. Vamos a agrandar aquí. ¿No se ve? A ver, entonces vamos a esperar que esté cargando. Vamos a esperar que está cargando porque a mí me sale como que ya te observo. Creo que ahora sí. Ya, ok. A ver, vamos a comenzar a trabajar y luego observamos el video, ¿ya? A ver, vamos en el área de ciencia y ambiente. Acuérdate que nosotros estamos trabajando la clasificación de los animales según su alimentación, ¿recuerdas? Ahora, hace poquito trabajamos los animales carnívoros, ¿recuerdas? ¿Qué eran los animales carnívoros? Muy bien, son aquellos que se alimentan de carne, ¿no? Por lo general de otros animales muertos. Ahora, hoy día vamos a conocer lo que son herbívoros. No come carne, come A ver, ya, muy bien, Mirko. Hoy día vamos a conocer los animales herbívoros. Mira, ¿cuántos animales herbívoros hay? Hay un montón, no solamente son esos. ¿Estamos? Ahora, ¿cuál es la característica principal de los animales herbívoros? Muy bien, comen plantas, ¿no? Dentro de las plantas están, ¿qué? Las hierbas, ¿cierto? Los pastos, las frutas, las hojas. Muy bien. A eso se le llama animales herbívoros. ¿Estamos? Mira, por ejemplo, es un ejemplo. Está la jirafa. La jirafa, muy bien. Le gusta comer hojas, ¿cierto? Muy bien, Mirko. Ahí está. Tengo por aquí algunos animales, mira, que se están alimentando justamente, algunos de hierba, pastos, etcétera, ¿no? Vamos a observar. A ver, tenemos aquí un animalito que es herbívoro, que es la ardilla. Ok, la ardilla. Otro animalito. Caballo. El caballo, muy bien. A ver, el caballo, ok. Luego tenemos otro animalito herbívoro. ¿Cómo se llama? Canguro. Otro animal herbívoro. Tenemos el conejo. Muy bien. Este animal también es herbívoro. La cebra. Tenemos, ustedes observaron, la jirafa. Este animalito, el elefante. La oveja, ¿cierto? La oveja. Otro animal, la vaca. ¿Y de qué se alimenta la vaca? ¿De plantas? De pasto. Pasto, muy bien. Otro animalito. El oso panda, muy bien. Rinoceronte, muy bien. ¿Cómo se llama este animalito de acá? Llama. Ok, la llama también es considerado un animal herbívoro. Este animalito que está aquí, ¿cómo se llama? Koala. Koala.
también es un animal herbívoro. Mira, vamos con imágenes reales. Mira cómo se está alimentando el elefante de las hojas, ¿no? Del arbusto en este caso. Mira, el hipopótamo, mira. Come hojas. Wow, está comiendo hojas, muy bien, está comiendo hojas. Mira la vaca, se está alimentando de pasto, ¿cierto? Por eso se les llama animales. ¿Ya? El caballo, mira, observa, ¿alguna vez has visto los caballos o de repente en la granja ves a los animales comiendo plantitas, ¿cierto? Mira, la cebra, ahí está la cebra. La oveja, también la oveja, ¿cierto? Muy bien. El conejo, ¿no? El conejo también se alimenta de las plantas. Mira, la jirafa, la jirafa. Ok, ahora sí me cargó, me parece el video. A ver, por favor, voy a pedir que si están con los micros encendidos, tengan cuidado, por favor, si no, no se puede hacer la clase con mucha bulla. Ya, por favor, se los voy a suplicar bastante. No ingrese alguien y se pare, ¿ya? A ver, todos observando el video, justamente es de lo que quiero que ustedes sepan un poquito más. A ver, ahí estamos. Tanto a las especies que consumen solo las hojas de hierbas y pastos, como a las que se alimentan únicamente de frutas y semillas. Ejemplos de herbívoros son las vacas, las jirafas, los caballos, los conejos, los osos panda, los rinocerontes, los ciervos, las cebras, los koalas, las gacelas, las cabras, los saltamontes, los gorilas, el manatí, entre muchos otros. En la naturaleza, las especies animales herbívoras son mucho más abundantes que las carnívoras y omnívoras. Esto se debe al hecho de que las plantas están entre los seres vivos más abundantes sobre la Tierra, por lo que la escasez de recursos alimenticios para los herbívoros no suele ser un problema. En este video te explicaremos las características de los animales herbívoros y te daremos muchos ejemplos de ellos. Si quieres aprender más de este y otros temas, visita el enlace de la descripción en liveder.com. ¿Cómo son los animales herbívoros? Uy, se fue. No se ve. Chicos, yo ya lo cancelé el video. Sí se observó la primera parte, porque no voy a reproducir todo el video porque son como 12 minutos. ¿Ah? Sí se observó un poco, ¿cierto? No es todo el video, así que tranquilos, ¿ya? Observaron ahí justamente qué es lo que hemos trabajado, ¿cierto? Habla ahí de los animales herbívoros. ¿Qué nos dice en el video? ¿Qué comen estos animales? Ahí lo mencionó súper claro. ¿Qué dijo que comían? ¿Qué más? ¿Qué más? Plantas. ¿Qué más? Hierbas, ¿cierto? Pasto, muy bien. Esa es la principal característica de los animales herbívoros. Su nombre lo dice, herbívoros. Tiene que ver con plantas, con hierba y todo lo que existe, ¿cierto? En este caso de las plantas, pueden ser las frutas también, ¿estamos? Ahora, ahí mencionó algo muy importante. Dijo que ¿cuál era lo que más existían en cuanto a animales? ¿Existían más carnívoros o existían más herbívoros? ¿Qué fue lo que dijo en el video? Más herbívoros. Herbívoros, ¿no? Porque mencionó que las plantas están como que al alcance de los animales, ¿cierto? A comparación de los animales carnívoros, que ellos tienen que ir a buscar su presa, ¿no? En este caso, buscar o a matar ciertos animales para que se puedan alimentar, ¿ok? Es la gran diferencia de estos animalitos. Ahora, vamos a comenzar a trabajar nuestra hoja que tenemos el día de hoy, ¿cierto? No está complicado, así que lo único que, a ver, vamos a observar acá. Ya, chicos, vamos a esperar que cargue porque el Zoom está súper lento, no sé, o es apto, no lo sé. A ver, chicos, hay que tener cuidado con el audio. Ya, a ver, aquí estás observando, ya, aquí estás observando. Ok, aquí estás observando los animales, algunos de los animales herbívoros.
¿Ya? Esto sí lo vas a colorear o lo vas a trabajar con puntillismo, no lo sé. Ahora, dice aquí otro. ¿Qué comen? Hay un doble cuadro donde están los carnívoros y los herbívoros, ¿cierto? Y aquí al costado hay algunos animalitos. ¿Qué es lo que, como tú hemos trabajado estos dos temas, tanto carnívoros y herbívoros, vas a clasificar dónde pertenece cada animalito, ¿ya? Si tienen alguna duda, me la hacen saber para yo irles indicando en el camino. ¿Estamos? Así que vamos a comenzar a trabajar. Los herbívoros coloreados. ¿Cuál es un herbívoro? ¿Cuál es un herbívoro? ¿Cuál es un herbívoro? Edar, todos los que están ahí, hijo, la primera portada, todos son herbívoros, mi amor. En la segunda, sí es que tienes que recortar y clasificar. ¿Sí comen todos los animales de ahí? Todos los animales. Luciana, trabajamos. Sí, el conejito. Ustedes ven cómo decoran sus hojitas, ya sea coloreando o haciendo puntillismo. De tal manera que se vean los animalitos herbívoros, ¿ya? Un caballo parecía Pintaditos. puse. La vaca que coloreará. Estaban servidos. Nada más manchitas, píntale. Negra. Chicos, mientras están trabajando ahí, les voy a enseñar la manualidad que vamos a trabajar para que vean el tema de sus materiales, ¿ya? A ver, voy a dar un breve adelanto nada más, no lo vamos a hacer ahorita, mientras los peques van trabajando, ¿ya? Miren, aquí están observando, he escogido 3 modelos distintos. Por ejemplo, vamos a celebrar el Día de la Familia. Pueden realizar, mira, en realidad los 3 modelos se está trabajando con el tema de la casita porque es justamente no lo que identifica una familia, el hogar, ¿no? Pueden trabajar ese modelo que está hecho con Fuami. Ahora, si ustedes quieren, tienen cartulina, también lo pueden trabajar con cartulina. Este de acá es lo que yo les mencionaba. ¿Por qué? Porque, bueno, este de acá está simple, ¿cierto? Es simple, pero la casita lo podemos armar con palitos de chupete, pero lo de adentro ya lo podemos decorar con foami, no necesariamente va a salir tal cual así. Ahora, puede ser que aquí ustedes incluyan una foto de su familia y sea como que un portarretrato. O este de aquí, por ejemplo, mi modelo que yo voy a hacer es hacerlo la casita con palitos de chupete y en la parte de abajo, donde ven estos corazones, ustedes van a colocar en cada corazón lo que su familia significa para ustedes, ¿no? Ya sea amor, cariño, comprensión, unión, etcétera. ¿Estamos? Ustedes pueden mezclar el modelo de acuerdo a los materiales que ustedes tengan. Aquí yo no sé qué materiales tengan cada uno de ustedes, ¿ya? Esto vamos a trabajar en la segunda clase. Dependerá de ustedes cómo lo quieran trabajar, ¿ya? Ahorita nos concentramos en la primera clase y luego ya volvemos con todos los materiales. Es una hija. Eso de aquí tal vez hay que pintarlo de un color vainilla. Ya, ¿cómo? Logan trabajando, hijo. Ay, píntalo. Píntalo. Ya está. Porque está muy claro. Está bien, te digo. Muy bien. Pero también hay vacas negras. Y esto de acá que y esto sí que cosa es. ¿Qué se alimenta? Peces.
alimenta de peces. No, no entra, ¿no? Oye, te voy a comer. ¿A dónde está hijo el lujo, papá, el lujo? Sí. Este tiburón, ya, aquí está la piraña. Piraña es más bonito. ¿Te ha dicho que lo pinte? Pega, hijito, pega, ven. Después ya el león es con el león también. Carnívoro aquí. Acá es dice carnívoro. Herbívoro, soy hierba. Donde está la hoja hay que poner los que comen Hierba. hierbas y los Ujú. que, y aquí cuando se ve la carne, pues hay que poner Claro. estos acá. Sí. El conejito de qué se alimenta. Esto de qué se alimenta. ¿Lo has visto? Sí. Pega bonito. Acá pégalo. Pega bonito, pega. Vamos a dar. ¿Dónde está mi tijera? No sé dónde está. Este. Ese pez es de No, comer. Ese es de ¿Este que se llama? ¿Cocodrilo de qué? cocodrilo se alimenta. Pregúntale a mí de carne. Cocodrilo. De carne. El koala. El koala. ¿Qué es koala? Koala. ¿Qué era? Entonces, un oso. Sí, porque Pregúntale a mí, ¿es koala o es o es oso? este animal es un koala o un oso. Un oso, mi amor, un oso. Un oso. Así que el oso come carne. ¿Ese qué era? Ya terminé. Muy bien, Lucianita. Muy bien, hija. ¿Ese es tigre? Este es tigre. ¿Cuál, mi amor? No, ese es un tapir. ¿ya? Tapir. Tapir, se llama, es un tapir, es un animal herbívoro. Herbívoro, ya. ¿Ya? Herbívoro. Herbívoro, de acá. Lucianita, mi amor, solo observo tu cabecita. Si ya terminaste, hija, ¿sí? Si ya terminaste, mi amor, me envías las evidencias y volvemos en 3:15 volvemos para el taller. ¿Ya, Luciana? Ok. Dime, hijo. Sí, mi amor, la jirafa se alimenta de hierbas, plantitas. Primero preguntarle a la Miss, ¿no lo ponemos o sí? Ya. ¿Qué pasó, Tiago? Dime. Miss, este es un tiburón, pero A ver, vamos a es un observar. tiburón. Ajá, es un tiburón, claro. ¿Te acuerdas? Se alimenta de peces. Ya, por eso es un animal carnívoro. Claro. Ujú. Se alimenta de otros animales, por eso se les llama carnívoro. Así es, mi amor, carnívoro. Ya terminé. Y ya terminé las dos. Muy bien, Tiago. Ya estamos. Tiago, ahora muy bien, hijo. Vamos a regresar 3:15, pero me vuelves con todos los materiales para trabajar la manualidad, ¿ya? Si es que tiene fotitos, sería bueno que de repente coloques la foto de tu familia, si no ya adicionamos otro adorno, ¿ya, hijo? Chao, Tiago. Ya, 3:15 volvemos. Ya, Miss. Ok. Para salir. Salí.
Dime, hijo, dime qué pasó. ¿Conejo come plantas? Sí, mi amor, conejo es herbívoro. Ya. Lo vimos en el ejemplo. Ajá, es herbívoro. Liz, tiburón, ¿es carnívoro? Carnívoro, mi amor, porque se alimenta de otros animales, en este caso los peces. Ya. Miss, Dime, Edar. ¿por qué ahí le han notado a la piraña con una flecha en la punta de la piraña? A ver, vamos a observar. Una flecha, de una flechita. Bueno, no sé por qué le habrán puesto una flecha, pero no es una piraña, es un tiburón. No, es un tiburón. Pero no se parece a una piraña. Tú lo ves piraña, yo lo veo tiburón, Edar. Dejémoslo así. Yo Igual, le veo igual una piraña. piraña también se alimenta de carne, ¿cierto? Sí, pero ya le pegué. Ya, mi amor, no hay problema. Eso No sé por qué han también. puesto la flecha ahí, pero nos guiamos más por el dibujo principal. ¿Eso qué es? ¿Eso es carnívoro? ¿Cuál, ¿Eso es hijo? carnívoro? ¿Esto? ¿Esto? No observo, mi amor, no observo. Me estás poniendo fuera de la cámara. ¿Qué figura es? No sé qué figura es. Parece ver. un cóndor, pero se parece un cóndor. Parece un cóndor. Es un águila. Águilas, ¿no? Sí, un águila, mi Pero amor. se parece- Carnívoro. Yo le vi como cóndor. ¿Hipopótamo qué es? Ay, ¿qué es esto? ¿Pero qué es esto? Yo lo veo como un hipopótamo. Rinoceronte. Ah, se ve un señor rinoceronte. Rinoceronte. Y se llama. Listo. ¿Todo ya lo has pegado? No, ¿para qué lo rompiste esa hoja, hijo? No, ese es su título. ¿Para qué lo rompiste? ¿Y esto? No, no lo ¿El oso rompas. qué es? ¿Eso qué es? ¿Qué es? A ver. ¿Un oso? No, es un oso. Mira sus orejitas. Ahí es carnívoro, es el oso. Sí, es. Miss, ¿pero el oso solo come carne o hierba también? Dígame. El oso es carnívoro, omnívoro. Es omnívoro también, pero ese día observamos cuando mencionó que el oso también se consideraba carnívoro, ¿no? También algunos, bueno, por lo general se dice que es omnívoro. Ya, y ¿Ya? entonces, ¿dónde lo va a pegar? ¿En carnívoro? Ahí lo vamos a pegar en carnívoro, así es. Ya pegaré en carnívoro, pero igual ya. Por lo que come. No, pero le pegaré. ¡No! Muy bien, Derek. Muy bien, hijo. Ahí está. Ok, muy bien. Ya estamos. Es un león, pero es carnívoro. Muy bien. Derek, 3 y 15 volvemos para la manualidad, ¿ya? Ya, hijo, muy bien. 3 y 15, mi amor, 3 y 15. Ok, volvemos. Es herbívoro. Es herbívoro la vaca. Oh, wow. Edar, ¿ya estamos? Ah, sí, ya terminé, Miss. Ok, Edar, a ver. Ya. La segunda hoja. Ya está, muy bien, Edar. Edar, 3 y 15 vamos a volver con los materiales. Ya, Muy Miss, bien, hijo. Miss, Muy ya, bien, Mirko. Muy bien, Mirko. Mirko, le has hecho su pasto a todos los animalitos. Muy bien. Muy bien, hijo. Vamos con la segunda o ya lo terminaste. Todavía. Ya, vamos a recortar la segunda hojita. Ya, y a clasificar. Ya, muy bien.
Pues te vas a pegar una cita, ¿no? Listo. Yo dentro de unos días emprenderemos el viaje de regreso. ¿Te acuerdas de mi juramento? No importa cuánto tarde, pero voy a volver. Voy a cumplir. Ah, una hojita de color. Ahora. Una hojita de color. Cortarlo. Vamos a pegar. ¿Qué es la goma, mi amor, para pegar una hojita de color? ¿Esta goma? Sí. Ah, está bien, está vacía. No, sí tiene todavía. Vamos a ver si quieres. Corta los cuadraditos, ¿ya? Sí, yo voy a cortar los cuadraditos. Listo. Sí. Ahora voy a colocar. Mira, un tiburón. Ya. Ya. Ya.